Non malom arve kejangpik ajok lang kethe kevang pen hem rit kanahok. Arbak isi sose athengpi atengri pen kachinglok ajok kedo ahem bap pirai. Samelangso Kania Ingti arong along HSLC lapen HS asatlang ke-undun atum aphan karju. Pini Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta angton pen arju-ik tha. Kedamtang Aru niphai 27 aningve pen arve kejang pardun rong ajok Karbi Anglong lapen Nijang Karbi Anglong angkang lang kethe kevang pen hem rit kanahok. Nijang Karbi Anglong Dongkamukam keparlo Dongka aroi lang nangkebat krak pen Ghilani, Borthoi, Bordongka lapen halapu Kolonga ahavar le puta Amlong aroi tongsekot pen non lang nangkethedun pen penang ahemtun lang inglum ponbom. Tongsekot pen lang kethe kevang ham along ningkan kethom phli a-fisheries alang ok kejok an kanahok thetan. Sai chotiki atum pen pherangke kahumri dam ahut nangthan nangpachinidun. Anchot ta kali, halapu jasemet lang kethe pen hem rit kanahok atum bangso arve kejang kapardun ron pen chori chorlanji aphan thedung akesung chetong nangrinti. Dongkamukam pen Kelvin Terang report, KAT News. Aru niphai 28 arni Diphu pen Manja kacheleng mile 6 Longki Ronghang arong amekar Dhansing Ingti ahem arbak isi sose athengpi kachinglok ajok kedo ahem bap pirai ajok kedo kethakji aphan thedung akesung kachetong nang. Chethan dam me non malom arni kesopik pen monit atum angtan keso chechak un-e pin asonsi nini nithom aphrang ke dolo. Bonta Aru niphai 27 arni kangsam apor pen arve kejang, Aru niphai 28 arni abangke menmen tomon arve kethe parpik ajok Diphu Manja kacheleng atovarpi mile 6 SGB Longki Ronghang arong amekar Dhonsing Ingti ahem porphai sirkep adap apor malom arbak isi sose athengpi kekrep mate kachinglok ajok kedo ahem bap pirailo. Lasonsi alanglitum chongdat chot pensi hem chekim pon. Bonta kopai kelangno ajoksi pho nangkoklo puta kesung kepho ahemtun atum pen nangchethandun. Anparta tin, kensi, paleng, arna, lahai hui anta bap pirai raidetlo. Kadokave pen lakh isi sose ahormu hortar nahoklo puta kesung kepho ahemtun atum pen nangchethandun. Lasonsi Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum, CEM, EM, MAC atum prapjin pen nangkerap vekji aphan ta aning dukpik pen pherangke athengno nangchiningridun. Lasi la mobile number 7099328719 pente SBI account number 35612989385, IFSC code SBIN0005724 along kerap kepaleji aphan pachini ponthu. Dhonsing Ingti, 6 Mile, Diphu Manja Road alongsi do. Lasi koson kopi pen lone pini tomon charting vangsi, la neli hem abang tomon nangjap irailo, thengpi arong abang, lasi non council charibom kethe ding atum aphan kachiningri nangkok ke lalo, ke neli ke chongdat, dini hajira chongdat boi, cholong boi abang lasi. Non menmen mat ke choklem, chokim thekthe, chorang thekthe lasi. Non council charibom, CEM, kethe keding atum aphan chining ke lalo je sapso kerap nangpik te neli ahin pen choro parpo pusi chiningri iklo. Panahok dun ke lalo, paleng hala tibuk hai heno iklo. Ahem ta awostha avepin iklo. Baranda anta heno iklaplo. Laso thengpi babi ke atko dap porphai sirkep alo, apor along lo. Non amat thengpi baprai ke lahai thengpi. Hem si do thai vedetlo nelitum ke. Non amat lahai. Lang iklo paghor nasi nelitum dolo do ik thai vedetlo lapu ahem na dang ke jo. Rai ahut padi, nanglitum ko-an ta election dodun lo labang. Hem arlo la pe charvak alna pine paleng lason abang ke heno iklap lo. Thengpi ating anta ave ikpin lo. Heno iklap lo lahai ta. Lukson un lo. Tangte neli isi alam arju lang. Laso thengpi thepo baprai hedi. Laso pon nanglitum non laso thengpi kechorok iphan pine kesung dolang laso pon. Chorok ik thekthedetlo, nelitum ta lahai akhorot ave ikdetlo, lasi nelitum ke nangrap ik thap ya lo la kachorok aphan athengpi. Themat jap ikrai lo ke. Kethe keding atum anta kerappi asonte choningri lo. Lapen ke ting anta heno lap lo. Hala ting kedip ot anta chinglok iklap lo, batam anta. Lalo lasi sar sorkar chiribom atum an pusitame kerap. Lasi kerappi asonte mesen pu choningri lo. Aru niphai 26 arni lakha 14 Korkanthi constituency keparlo Samelangso Kania Ingti arong along pen kethurmi a-ove riso ejang atum HSLC lapen HS asatlang ke-undun atum aphan arong pen karcho amei kapedopo. Bangso amei along Mohen Ingti ahin pen mei kachepahemphu pon amei along aluhi kapachini apor Ratneswar Rongpi ahin pensi klardak pen pachini pon. Amei along Kania Ingti arong, arong asar Longki Ingti, lapen rong Deuri pherangke, mekar asar lapen mekar do-an lapen rong along manpeng kedo atum an chetongdun. Aluhi sarpo aman pen Bibison Teron usuka meiphu chetongdun. Lapen Dhoni Teron rapsai klembangphu, Bimol Taro, Samelangso Town Committee Ward Commissioner, lasonsi penang an manpeng kedo atum chetongdun. Samelangso ahavar aphan nongme kevanpi lake Kania Ingti arong, arong asar Longki Ingti lapen vasapi Bepi Aserjang, Mirlori Ingtipi, alangli ingdeng 12 mate HS asatlang along all subject letter chepalongdunsi havar aphan nongme vanpi. Lasonsi Rajesh Taro HSLC three subjects letter chepalongdun. Juri Devi Deka HSLC subject kethom letter chepalongdun. Ibiri Rongpipi HSLC two subject mate subject hini letter chepalongdun. Akangtui angdeng kacharlidun thekji aphan HSLC lapen HS asatlang ke-undun lapen api apo adon ara lapen Karbi Anglong aphan nongme kevan thekji aphan hirjume pidun. Along, nelitum chopha aluhi atum ta do, alanglitum aphan sami non mata dolang, alanglitum aphan sami kardom chipilo. Lasi alam abang ke nelitum pini la kep lapen 12 HSLC lapen te HS asomar aphan la jo laso exam mate laso asatlang mesensen laso aphansi laso ajoine si nelitum pini labangso program dilo karcho. Lasi ahokpet abang ke nelitum arong aphrang phrang pen nelitum kebibom pu ke kali. Seta non abang si nelitum la non ephoi si nelitum kechengsi lang. Lasi laso kechengsi a-program nelitum la-an ede ke pame-o pa-success, colorful an bi pusi mathalo tadi un-edetlo. Seta labang ke mo ne aphrang abang si mane langpon thubompo. Seta ahokpet abang ke pini labangso kachoro a-program along mate karcho a-program along osomar aphan nelitum bang nerkep do, pinso osomar bang thom lolo, arlosomar bang pho do, lapen te ede ke HS asomar bang pho, lapen te HSLC asomar bang thom. Lasi especially hala neli kasopilo, Melori Ingtipi, alangliphan puthot choro thulipo. Je alang soso kacharli mesen ajok nelitum arong aphan ansose mane nelitum anong nongme nangvanpilo, nelitum aphan mane encourage nangpilo. Lasi nangpi ajoine lasoso nangpi athe abang ke alang mane all subject sitame letter mari laplo, subject throk sitame. Lasi lason asomar nelitum along non nangklanglo, tete mo aphi ta nangklang tahai mene lake mo iphrang alam si mo chinipo. Seme non amar abangke karcho program abang langsi itum kedi klempon cholo non amar abangke. Mirjori Ingtipi, anke neli so HSS atlang ke pass ke lake Don Bosco Higher Secondary School pensi pass from Ilam, lasi neli pass. Lake kecharli chepaduk lote joipo, charli lele lake sunpo. Nangka ko-an si nangchepaduk ma alu lake. Neli ning kedok ke lake air hostess ning dok he. Nang ko ke. Mane APSC exam song tokdun pu pusi mathalo. Ne choro kangtung ke nepei nepo lapen nepinu nepunu, anke ne netum aphan kachoro kangtung. Latum ne studies along nang support dunpik, ne ajat le aphi le ta latum nephan support dunpik an, nang bor-i dunpik an kecharli ahin pen ke, lasi nepei nepo, nepunu nepinu, latum nangchinghon pikpik anke ne netum an ta nang bor-i dunpikpo, latum nang choropo. Jason Taro, neli rong ke Kanyang Ingti arong, ke neli po amen ke Rupsing Taro, neli pei amen ke Jonti Kropi. Ahin pen duita letter undun. Kopi pi subject ne? Karbi pen Geography. Charli bor-i chet lote asap ke kesung ke kom chedi, asap o bor-i dun bolote joi ke do. Do ke do, lason army ko hai swimming hangdun. Nelitum pen akibi atum aphan ta chiningrilo, porhi chepaduk chet non ansose netum pen ansose percentage van nangji pusi ning chethelo. Chiningrilo. Thank you. Samelangso pen Jirsong Terang report, KAT News. Tangte non malomso apor aphan birta amo ingtonik sinha. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। কাঞ্চ ৱাটাৰ। Dihin amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency keparlo Borthoi So arong along ta arve kejang kachimit mepin ajok rong arlo lang kethe pen hemrit inglumlo. Non malom ajo an arlo arve kejangpik ajok lang abangsi thethu-olo. Laso along Borthoi So arong don kep sosi along lang inglum-etsi kedo kethak kesung lapen kecho kejun tame kesung nang. Lapen kove arong biri bithung ahormu ta penang an nahok nang. Borthoi So arat lang kanglum kachechak nang ahut pen ke ningkan isi pen batai hini kethom chechak nang. Seta pining abang ke non pensi chechak nangkoklo puta nangthan. Lasi bangso akesung along sorkar pen nangrapvek nangji pusi rong arat pen local MAC Longbison Bey lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan choningri pon. Lake aningkanvang ta langroi kupo, don kep krep phok aningkanvang ta lang inglumdunlo. Non kanahok athek non ke la kimi akove aklim ta penan pon pejai pi dolo. Lapen la lang akung dai wok wok atum ke la sok pini la chupi pechom pecham ta chamdun-etlo. Jo, lapen kedo kethak kachotun achodang ta ovi thapiklo. Don ko-an si lang kanglum-iklo la? Non nangkok ke atheklong ateng te don kep. Don kep bang lang inglumlo de. Ke labangso lang ke te arve alang pen te ma mate konane langroi along? Kali arve alang pen ta lo lake, inglong alang mati. Malomso thephak, sanphak ajan mati. Mane aningkanvang ta laso dak ke la non an sose ho. Lang kethe ha. Aningkanvang ta lo. Lapuson lang kethe abang kopine kerap kelong lo? Non ako ke longle lang, the alis abang ke pele pele bombo, anta non ako ke ningkan isi abang longlo, sang nangronlo bon. Pen chuning abang longle bon, pining ta lasi phas langpo lang kethe laso abang. Non nangrap re ni an lo. Ningkan isi along batai abang lapuson kesung chetong nang. Aningkan pa ningkan ke batai kethom ba batai phli an do. Laso alangroi lang kethe ha. Aningkan pen ke la non son tovar an inglumle ta dan an ta do ha. Ta ningkan pen ningkan ke la-an ansose kethe ta do. Patai thom patai pi an do. Ningkan isi angbong pen. Ante la don ke langkanglum atum aphan ke konane kedo adim ason kithik dolo ma lo dang ko. Latum la langkanglum le ahem kopine lasonsi dampo ta si chotun dam chodang dam titilo mane na, abar sai si avedetlo mati akaprek ke. Tangte nangli men kethan ik tha. Ya, neli men ke Senot Rongphar. Tangte nanglitum hem lapuson lang nangkanglum ke komantu pensi nangkanglum iklo? Patuve, baji kep pen. Baji kep pen. Tangte nanglitum labangso lang kethe ke arve alang pen ma mate konane langteng ketho ba langroi? Arve alang pen iklo. Arve alang pen. Nang la nang nelitum theklong ateng bo ke nangli hem ke angton inglum-etlo. Tang nanglitum kodaksi kachotun kachodang lapen kedo kethak iklo? Avedetlo, no, la na lo, no nangtum thek ik longphrong bo sa. Jadi kene dang na si ani tu phan chotun dang na ma. Chotun longle detlo yo. Tuve pen non anta chotun longle. Tuve abang jon pen le. Amat non abang ke chotun longle, chodang longle detlo sa. Ave ok si than po. Laso abang, nelitum aphan, anda, dak don throkpho abang ya di, hem thengsong abang ke, hem thengsong nangchimpi tha pusi, neli nangtum along, angno athungno, neli nangchongdiri dun iklo. Hem thengsong nangkimpi rep tha pusi nangli ahin pen abang ke, Karbi Anglong Autonomous Council along kachari kethe ding ma chiningri iklo ha. La iklo sa. Aningkan vang lapuson lang kethe pen nanglitum hem lang inglumver ma? Inglumverlo. Aningkan vang ke? Aningkan vang ta lo. Aningkan selong patai an bak lapuson nanglitum kesim chetong ne? Aningkan pen ke patai pho ta do, patai throk ta do. Patai throk ta do. Okay. Kan lapuson kesung kachetong nang pen nanglitum aphan kopine sorkar pen pine sang han lapuson nangketong lapuson do? Ave sa, ave la. Ave la. Aningkan vang ta ave? Ave. Darong, kopi arong amen dang? Terang arong Borthaiso. Borthaiso Terang arong. Nangli abang amekar lo kadi. Amekar lo. Ariso basa lo. Tangte pini Karbi Prime Time birta abang ke kangton iklo, kadokave tame, dome thakme, kurvangthu.